Nā, kei te hono mai a Shane Jones, kaiwhakataetae i te tūru o te raki mō Aotearoa tuatahi ki tā tātou hōtaka ināianei e te rangatira e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora. Kia ora. Nā, ko ngā whitiāhua a te hōtaka hahana, āe rānei i kata koe? Ehara ko hahana, ko hahane kē. Mōhio ana koe he aha te tikanga o tēnā kōrero, tika ana kia tau te whakamā ki runga i te hanga nā rātou tēnā kiriāhua i whāngai ki te pūtea. Kātahi anō au kia kite i tētahi moni e maumaungia ana tōna tikanga kia akatairangatia ai te reo, maetanga ake ko riro hei pītoretore i tō tāua reo. Tēnā koe, engari kei te tautoko te Tāhuhu Rangapū o Te Māngai Pāho a Larry Parr rāua ko te Minita Whakawhanake Māori a Nanaia Mahuta i ēnei whitiāhua a Hahana. Hei tā rāua ko te auahatanga tēnei o ngā rangatahi, e whakaae ana koe? Kīhai au i kite tētahi pito aha e ngahau ana, ā, e tārekareka ana i roto i tēnā kiriāhua. Ka mutu kīhai au i mōhio. Kīhai au i mōhio, ā, e whakaatangia ana nā wāku tamariki anō i kōrero mai ki au. Māku ki a tātou, ko te nuinga o te rangatahi e mōhio nei ahau, horakau rātou e kite ana i te patanga kia hoatu he moni ki ngā kiriāhua kore take pēnā. E hia rānei te roa tēnei hakatupuranga ōku e rapu ana, e hīkoi ana, me pēhea te reo e hakatairangangia ai, kātahi ka hakapōhēhēngia ngā kūao hipi nei, Mā rātou tō tāua reo e pītoretore, hei katakata māwai atu rānei, whakamutua ngā mahi pōhouhou pēnā. E te rangatira, e ohorere ana koe kei te whai ēnei momo hōtaka reo Pākehā i te kotahi miriona tāra e tika kē ana mā ngā hōtaka reo Māori? Ā, ina whakahoki ahau ki te Whare Pāremata, māku anō te kua hei hakapuare, ka panga atu ngā mema o tēnā poari ki waho. Kātahi anō au kia mōhio ko te moni e whāngaitia ana ki te Māngai Pāho, e hakamahingia ana kia whiwhi huruhuru ai te hanga e waihanga ana i ngā kiriāhua pēnei. Ā, māua ko taku matua a Winitana Horakau māua i mōhio. Hoina ki a māua, ko te tikanga o ngā moni nei he whāngai i ngā, i ngā reo irirangi kei te rohe, he whāngai i ngā kaupapa mō te hanga e aka werewere ana kia riro mai i a rātou tētahi kaha kia pupurutia, kia pupurutia tonutia ai te reo. Me kōrero pono ahau ki a koe, e, e Mara, te hanau kia mōhio ko ngā moni kei te Māngai Pāho e kongakongatia ana mō ngā Take kore, take rawa atu pēnei. Tēnā koe. Nā Te Wiki o te Reo Māori a tērā wiki, ki ō whakaaro e pēhea ana te ora o te reo Māori? Mā te korenga o tātou e whakawhiwhi he moni ki te kaupapa e karangahia nei a Hahana i te tuatahi. Tuarua, me whakawhānui i te titiro me pēhea rānei tō tāua reo e mau whānuitia ai i roto i te hāpori, ā, waenga tonu i a mātou ngā kaitorangapū. Engari whakamutua tēnei moni, te whāngai i wā tātou kūao hipi, ngā pīpī heihei neki pēnei me a Tame Heihei muri i ahau, e whakaatu ana noki i tana hōhā ki ta, ki wāku e kōrero nei me tana, me te, me te tautoko mai a Tame Heihei muri i ahau i ēnei kōrero wāku. Āe marika, kei te rongo au i a Tame Heihei e karanga ana i muri i a koe, ko te tohu ia pea tēnā, Me mutu tā tāua kōrero i konei. Mihi atu ana ki a koe e te rangatira Shane, tēnā koe i ēnā whakaaro. Kia ora rā. Āe, ngā mihi, ngā mihi, ngā mihi. Kia ora rā.